Tsopano tafika kumulako, ndiye tikafika kumulako timafuna muzimvanso kudalisika. Apo ndi 311 imene idzatidalise pano. Chabwino. Yehova ndiye, Yehova ndiye Musa wanga, ndilibe so wanga, andigonesa, andigonesa. No, na male. Pamaso pa ada, pamaso pa ada niwo azauketani anga auketani yola kodi yola kwawa jamkiwa wa irilema kakilema nangatino ndikala nyumba, ndikala nyumba ya mlongo munawiko yeso munawiko sezo. Yesu ndi wabwino nthawi zonse, makamaka ine ndi wabwino chifukwa kupezeka kuno tonse tili kumulako. Ambuye azitidalisa. Hello. Hello. Hey, kap kape. Uli kuti apa? Sabangu amene asasi. Kulengeza kufika kwa Right Honorable Everton Chimulirenji, Vice President of the Republic of Malawi. Tanthauza kunena kuti Amene ali organized chair mene ndithu ndi mfumu king ndithu kuchokera ku Zambia, yakufika kumene abale athu ameneyo kuchokera ku Zambia. Ngati makulimbikisani kunena kuti ife alomwe timacheza bwino ndi mitundu yosiyanasiyana, ifenso tikafika kumene kunonso chifukwa abwera kuno. Yoda mwene mumpano venye Zambia mwene mpezeni okumerera asiyano adomwe na arieni emitundu okumerera nitubatalumba mwene mumpano venye Zambia mpezeni. Okumerera batalumba. Monga mtsogoleri wathu, President of the Republic of Malawi, Your Excellency Professor Gertrude Mutharika, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor Everton Herbert Chimulirenji, Vice President of the Republic of Malawi, and Madame Judith Chimulirenji, Honorable Francis Piso, MP, Minister of Youth, Sports and Culture, all cabinet and deputy ministers here present, amenewa ndiye mafumu athu amene amasunga chikhalidwe chathu cha Chilomwe, amene ndithu akupezeka maboma osiyanasiyana, Mulanje, Thyolo, Phalombe, kuChiradzulu, Zomba, Mangochi, Machinga, pafupifupi ndithu ngakhale Chikwawa, Nsanje, madera ena, mafumu ndithu ochokera mtundu wa Chilomwe alipo. Ndi amenewo ndithu kuyenda monyada. Katete kwawepa mafumu athu wanyadira twete awepo ndithu. Alomwe, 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 alomwe! Amenewo ndi amene amatilangiza miyambo tikamalowa mbanja, tikamachita ukwati, tikakhala kuti zinthu sizikuyenda, ndi amene amabwera kuti, "Yayi ananga, khazikitsani mtendere, ananga, yankhulani motere." Mafumu athu amenewa amene ndithu akuyenda pa mdipiti umenewo kukakhala kumalo amene tawakonzera. Amwenawo kuyada erinaweta pang'ono pang'ono oweda litikonzatani ngoyakaratsongo kuna murukumuwayo amwene yada sikenanleya inadi alukarati natutinginda okuwarira natutingu ya mtumba dani ohimukorosera kweri vamwitana mkarati evana yada sikeninati ohihiya na mitundu au yada tasena au yada talomwe ada tatunguka mkarati kivamuda makarati kivamuda mromaka edapu narna pano tela diada ya inanezene yayi onkonjawo nko walipilelo paramteku oyugana wiyekeya kumayana sikenatene walimeke wapareke mteko omwetekekeni awineti panyena uneteke pa Manja manja mwa mafumu, pu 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 pu. Tere mafumu ndiye mbali imodzi ya chikhalidwe chathu, kuti tidziwike kuti ndife Amalawi, tidziwike kuti ndife Alomwe, tidziwike, timayenera kukhala ndi mamulumuzana amenewa, akuluakulu amene ena mwa iwo ndithu pamene mukuoneramo ndi achikulire, ali ndi nzeru zokhathamira zotha kutilangiza ife kuti tikhale moyo wabwino ndithu. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Atsogoleri, mamemba onse ali bibi muli pano, kwabamo Charles Nchacha MP, lino gavana kuno kumwera ndi komiti yanu yonse, muli kwabamo George Chaponda MP, member wa parliament kuno ku South West, ananga makadeti muli pano ole mwana abatala sungwani nonse kule mwana. Koyamba ndosanga kwambiri kubwera kuno kwachone. Mungena mukuziwa ndinaphunzira standard 2, standard 3 apa pa Chingoli patseri apa, madusa apa kuita kunsikwanja choncho derani maisowa kwambiri. Ndikabwera ndindabwera kumudzi kuna nkhope za chibayi muli kuno, ndikulisowa kwambiri. Mupitize ubalo umenewu komanso mupitize chikondi chimenechi. Choyamba mwana uja Vincent uyafuna kutafuna laptop, laptop ndinayo, nimpasa mawa. Komanso ndauza chief secretary kuna mlembe ntchito. Komanso akonze scholarship kuti apite ku America akaphunzire. Zimenezi zichitika. Swadada kankuwa zimachitika, eh? Eh, zichitika zimenezo. So kwambiri, congratulations. Mwana wanzeru kwambiri, amayankhula bwino kwambiri, komanso amaziwa kulemekeza kwambiri. Ikuti ziko lero ndi tsiku lopambana kwambiri. Twakasukalo pano kumbira chikhalidwe chathu cha Chilomwe yathu. Ziko kwambiri, amdaulaise nonse. Zikomo kwambiri, takuthokozani a president athu. Ikatero tione zotsatira pamenepo, ndiwo magule osiyanasiyana angapo tisanapite ku kopumira ku nkhomaliro. Amene amati akachoka kumeneko timati avinidwa. Amapita ndithu kulandira mwambo kwa kanthawi ka boarding ndithu, kukhala kalero timakhala miyezi ingapo ali kumeneko. Masiku ano tikumaonesetsa kuti zisakolanekolane ndi kalendala ya sukulu iya. Amakhala kuti ndithu awazoza mafuta, asamba bwino, alandira mwambo, akulowa mmudzi kuti akakhale chitsanzo chabwino, kusunga mwambo, kulemekeza akuluakulu. Ndiye miyambo imene timalandira kumeneko tikavinidwa. Choncho mosafuna kutaya nthawi, a president, mwaulemu ndipemphe tsopano kuti olemekezeka amene ndithu ndi wapampando wa chaka chino wa Mlako wa Lomwe umene ukuchitika malo ano, a James Chuma, kuti afike kutsogolo kuno kuti atiyankhule. Abuya kuba. Abuya na abuya. Abakulama. Abuya na abuya. Abuya kuba. Inimana. Inimana. Abuya. Patali choncho. Eh. Happy hour. Masekerera, masekerera na. Hakuna kuzutikwa. Sala ya masuka. Ali wa matsonono. Kapeza Canada. Canada. Eh, mvula si. Canada. Matamu. Yesu mnamalize. Eh, ah, apa atikira mbali yabwino. Yes, baba. Ale sasa chake. Eh. Hey, dango anyina kali dango wachifuna kuti. Zikomo kwambiri, ndathokoza, zikomo kwambiri. Kuchokera komwe dziko la Zambia, olemekezeka akupenda amodzi osiyana-siyana, zikomo kwambiri, takuthokozani. Nthawi ino pamene akukwangula ngoma kuchokera ku Zambia, kupemphe takukudera ukonzeke takuthokozani anzathu aku Zambia, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Akukudera, tikupempheni gule wakukudera, olemekezeka President. Kuchokera kwa TA Chingala kumitundu kuyo sabwino zimene Mari baba narazene.